adané. Oh, jelas. Tumbén jani cang nepukin nak lanang makumis putih. Nak masemir. Masemir. Oh. Terus cang cingakna kéngkén ya maksudné. Sing bang ngelén uling tidur kayang betén cang cingak kicap, kicap. Pasti Bapak berpikir nyingakin potongan tiangé, berpikir. Apa pikirné? Mai. Hah? Yén amoné gedén jelemané, amongkén ja gedén anoné nah. Eh, ngeres kén otak lu. Cang ngeres apa nyi? Jelas lu. Sing tawangi apa pikiré bapaké né? Apa? Entut cang. Sangkala jaman jani mula kéweh dadi nak jegég kayang entut ada ngitung. Terus sih baru lu nggak pikiran gitu. Maksudnya? Yang kena benebak. Apa? Apa pikiré bapak tuh? Apa? Woi. Engkén. Yén moné gedén jelema ketelun lablab sing gebuh-gebuh. Hai. Ampunang kénten, Pak. Ratu, sesuunan titiang sané malinggih driki ring Taman Sari. Madak bapak tukang suling né pang nyak makenyem, Ratu. Pak, ampura, matakén jebos sira wastané. Masaut, Pak, jelema matakon. Sira wastané, sira, sira. Yang kalir. Hah, sira? Lir. Ratu Betara sesuunan titiang. Inggih. Titiang nunas mangda jelas pasaut bapak niki, Ratu. Adi keliu sang. Sira wastané, Pak? Lir. Né penabuh seger apa gelem-geleman né? Gelem-gelem. Sing mundur sehat. Nyi ngerti kan sautan ragané. Sira wastan, Pak? Pak, menjatene sira wastan? Dereng ajeng, dereng. Pun. Pang berek cang nyakit ati ngorta ngajak anak sira. Ya, entek sepang. Sing jelas, sing karuan dingeh. Tapi sing masalah diastun ja kéto cang tetep bersyukur. Nyidang cang mai ngaturang ngayah. Ngibur, di samping ngibur, Ida Dané dini madak pang suéca masih sesuunané dini. Apa pang dini saget cang jani maan jodoh, kawan. Jujur cang ngorta ngajak nyi cang pemetsan ngaba bajang kemu mai ngatur ngayah kéweh ada calon kurenan. Adi kéweh. Potongané sing mengizinkan, sekadar nak muani peken ngedesem, sekadar nak muani peken sing nyak. Kéwala jani madak pang dini maan jodoh. Oh. Tapi cang sing memilih ngalih nak muani. Sing memilih? Yén potongan cang bas memilih ban ngalih aman maan. Oh, cocok. Jani mumpung dini di Taman Pulih ngatur ngayah jeg dini obral cang barang cang mudah-mudah. Barang apa to? Jadi mulai pokok dengan kangguan. Iya. Barang kéné oyongan bangkuluk tanya lek-lek to. Tapi yén dados nunas titiang dosané nalih cang. Bapak kén. Nih, aduh, ampura Pak yang level sing ngajak beli. Eh, sombong nih. Nang orén mau jujuk nak pada teguh nang ngajak cang nih. Iya. Jani nih, ada sembangi ngangon kurenan. Iya kan luung rasa. Sing ada unu. Man. Yén kanti né ajak nganten bisa guli lekad panak cang. Apa buin cang nepukin potongan nak muani-muani kéné basangné kéné paling sing canang kentan raka manggis pangonangan capung bakok. Apa artiné to? Saja barangné kencang cara lingis sakéwala tondén goyang suba leklok. Nawang. Yén maan cang pang saih bapak tukang suling. Sira wastan, Pak? Jani kéné, Pak. Kudiang kadén menak suba jodoh adané ten kénten. Kénten, Pak, nyak ngajak yang, nyak. Hei. Rai. Jani bepayu barang cang dini, Rai. Kalau dengan mayuang suba sing kauh. Mana demen to? Lingsir. Yang penting kan ganteng. Apa ngawinan tiang tertarik? Beli kéto ja tiang jani. Ratu. Meli ubi di Semarang. Ah? Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Wah. Tuh, né ngawinan tiang tertarik, yén dados tunas tebelang malih kumisé. Pang kanti ilit cangkemé. Iya, mun to sedang bagus. Bila perlu, pang kanti ilit cangkemé tebel tulung menarik. Ijané menarik. Penebel Baturiti kebangun lemah meli tiga. Apa artinya? Yén kumis tebel to maan ngosodang pipi, kelemah pesunca. Pokokné kudiang kéngkén né pasti jodoh cang. Tapi kal kangguang yang penting payu barang cang. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Ah, dot belah tuh. Kudiang beli sing nyak makenyem. Apa masalah beliné mai ngatur ngayah beli? Maaf, pengidang. Be normal-normalan munyiné. Berarti bisa berbahasa. Mara bahasa Indonesia kena. Sing ngidang beli makenyem. Mirip dija kuang tiangé dadi nak luh beli. Hmm? Kan kenal bandiang. Ngudag kéné. Bayun tiang iba maplisan. Suling né gending cang. Pasti sambil berpikir aja. Apa pikiran? Adi dueg céléng né magending. Cenah mungkin orang. Di pisannya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mangajak manambung mangalih bulan. Suling Sunda banget. Mih, Ratu. Bayuné macepoliman, titiang ngikebat, titiang ulung mayungkling. Mara desek cang macelep suling mai. Aduh, sing ada. Tapi cang demen. Adi, banyak alam sambung tiang mara becik. Mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Nah, matur, matur. Sané makta HP kaméra, tolong foto jebos nggih. Hah? Mau foto ada Bapak? Delot-delot yang beli. Eh, mau foto kelawan apa? Ah. Kelawan apa? Prawedding. Delot yang beli, delot, delot. Ah. Delot yang beli. Né kéngkén bekumat kelem né. Mani juang langsung cang ke rumah sakit langsung. Sampah-sampah. Beli Nyoman Jaya Prana. Adi misi Jaya Prana. Titiang makeneh dadi layon sari beli. Ratu. Jani tiang ngidih kén beli Nyoman Jaya Prana. Kedetin tiang jebos beli. Ini jelema Bali ya dané né. Mangkin, mangkin. Lanang dia belus. Hah? Adi ngeras-ngerasan, Rai. Jani ajak ngorta celanané suba belus. Saling né ajak sirep ketelun anyang-anyangan. Nah, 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 aduh. Ngudiang, ngudiang, ngudiang? Jani kéngkén cara cang bangun? Sing seken, Bu. Naga apang bangun sing kita. Wéh, kedengaran. Nénék tuh boleh ngedak bebelus celanané. Wéh, wéh. Tuh, yang mas timbangan, Mas. Adi brengsek-brengsek, sapa rabone? Nek, malu, nek. Jak sepan aja. Kéké, boleh makan. Banyak kerja kan masih protes, bro. Sotoné, beli kata dia. Tiang kal ngatur malu beli. Jangan beli cemburu beli. Tiang nak wantah ngidih tulung kén semetonan beli né beli. Ratu, kayak cemburu ngidang singung. Aduh. Ternyata biasa sih kial jani né. Nah, nah, mai kedatang, Bos. Oh, dah, dah, dah. Mau cerewet, ya. Kemudian dulu kan di balik nih, brengsek. Ay, aduh. Nah, mai malu beli sukses. Hah? Hah? Lain. Bisa, bisa main. Ternyata celaan cunguh nih. Cunguh. Jangan tuh sampai nama. Jaja sato, jaja uli, tiang bodoh tekén beli. Jaja sato, jaja uli, tiang bodoh tekén beli. Matangi jebos, Pak. Ngiring, mriki. Ah, nggih. Ampunang ngejar biasa, nggih. Mriki nah, mriki nah. Mriki nah. Nggih, Pak. Angsah, mriki jebos. Nunas tepuk tangan, dumun. Iya. Aduh. Ay. Ratu Betara pangék seger, Bapak. Aduh. Udah tumbén tiang buka kéné, rasa butuh kéné nak wani, kadi rasa jaga cinta mati. Adi sing nyak tolih jeneng jang rai. Ampun, Apa masalahnya nih? Kan tiang ling tuni berpikir. Napi? Oh, berpikir, apa kan pikiran? Napi niki mabangkiang, napi ten gitu. Mabangkiang gitu. Ai, itu. Né mara nak lingsir adané. Pantes bebengong ternyata bangkiang cangé pikirannya. Jadi sapuniki, tiang mriki ngatur ngayah sing ngaba bangkiang. Adi sing? Soalné bangkiang tiangé nu magadé di béngkél. Bangkiangé. Oh. Kek magadiang. Oh. Di Budo. Silang kita mangmuan baliné, kita tan masih rajan baliné, jadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Ngawak kami kurang di anak driki. Oh, ya. Nah, nyak boleh tiang ambul-ambul lon melihat ya, boleh. Ajin belingsir. Kurang di anak patuh gedéné cara ibu. Di maling apa suka tiang mati kan tiang suka. Biasané tiang mati kan nak ngalih burung, oh, tiang mati kan. Mati kan kurang nang dia. Mih lah tuh. Dong, nu nyidang, nu nyidang. Nyidang tiang né. Menék nyu. Kan. Sing. Nawegang ten nyidang menék. Men ngudiang nyidang? Ngudiang ten nyidang, kecuali ngasén nyidang. Aduh ya, guys. Lah, né mara. Dong, Ratu. Ampura titiang, yén dados tunas sampunang ngasén lén Bapak. Hah? Nasi seloné kari jaen. Nasi selo. Nak baca. Oh, ini sehat nih, nak. Nika sampun umur, sampun patut ten nyidang makelid. Inggih. Nika kal kelid ding sangkala. Inggih. Ané rereh napi? Né kéngkén ngorta apa mekel? Eh, lupa sampah aja benak lingsir. Apin mekelngang, apin kéngkén. Tiang nak mekelngang. Wénten ya nak mirengang. Terima kasih, yén ten ya. Yes. No? Okay. Thank you. Iya, sama. What's your name? What? Yes. What? What? What koral? What you ask with me? Ah, wow, wow, wow. Nah, kenapa? Macam-macam orang nak lingsir. Nah, ada di ini daerah pariwisata. Kamu dia, kamu dia, kamu dia. Enggak, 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 enggak. Enggak, enggak, enggak. Ada yang perintah, nah. Iya, enggak. Yes. Ah, no. Not, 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 not want. Not, not. Want. Yes. You know want? Oh, no. Oh. Oh. Ada. Oh, yén bahasa Inggris ngejak want, want. Oh, I'm. Oh. Suksma, suksma. Ah, malinggih mangkin, malinggih mangkin. Adi Allah kena bahasa Inggris. Jadi, ini caranya, Rai. Iya. Dia terus aja bapaknya nyanan lucu ragane. Mana itu lucu bapaknya? Ya, lucu ragane nyanan awak udu. Betul, betul. Malinggih, Kak, malinggih, iya, malinggih. Suksma. Malinggih. Eh, kenapa? Macam-macam gini, nak lingsir, nak seni. Apa, Ben? Hah? Bayatan negak, nah, dia kan apa? Kan, kan. Yang boleh dingah niki. Kan, kan? Malinggih, kata tiang tan mabelanjo, gitu. Tuh. Hei. Adi lucu sané. Negak-negak mata, pang terus tiang lais, Ratu. Oh, jani benegak, jani cang, ben sengaja negak. Apa yang repot? Eh, waduh, eh, balik, eh. Oh. Bebok, eh, nih. Bebok, eh, datang. Ya, terus perintah. Aduh, suksma beli. Ternyata dini nak jiwa seni, makanya. Jelas. Jiwa seni, daerah pariwisata. Benar. Oh. Jadi aja ngatur ngayah tari pergaulan. Oh, tari joget pang lebih rame. Mangkin titiang nunas majeng ring pemedek, pamekas sané lanang-lanang. Sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Celuk Kontong Mas. Spesial. Apa? Menginap satu hari satu malam. Wow, di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Ya Allah, ah, gambaran, gambaran. Iya. Teka undangané, teka. Wih, aduh, makancangan wantilané. Eh, ini, ini, ini. Eh. Oke. Wéh, kéngkén, wéh, kéngkén. Boleh jebak, ulung. Oh, sudah sekan sang. Ah, mriki, Pak, mriki, Pak. Eh, kan aduh. Banyak sepang, sebenarnya nangkap. Apa nak tulung nang mesti merotes, iya, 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 Pak. Woi, adi kaleng. Eh, Pak, adi kaleng. Adi, adi, adi. Adi. Adi kaleng, adi kaleng, Pak. Jangan malu-malu. Nih, jadi dia anu menek di balik kaleng, nah. Balik. Gedenan gerak. Kaleng. Oh, jadi lah. Baik, baik. Hari saya kenal banyol sama medak. Gambar nih. Stop. Kéngkén. Eh, Pak. Kemudian. Nah, kumat, kumat, bapak ini kumat. Adi sing ada beres mau medek ini. Oh? Pantat, pantat. Pantat. Eh, aturin tiang bapak ngibing. Kan suba ngibing. Dong Déwa Ratu Rai. Engkén. Pantes suba sing ada ujan nih. Adi ya? Nih, ngaba sinar laser. Ayo selamatan. Mana ulah matan jangan maro. Aturin tiang bapak ngibing jogét, adi cara ngejok céléng lima nih kéné. Tersinggung gitu, jogét. Itu nak kéto cara nak jogét jegég. Oh. Nggih, Pak, durus, Pak. Nah, tuh pulasang lalu tuh. Apa? Tuh apa tuh mejujuk? Eh, ngeres gitu, Pak. Malih. Wow. Eh, lemoh nih dong. Nih, baru penting hebat adanya nih. Ais, ais, jodoh. Ini seken pragina, seken pragina pengibing. Apa ngalih-ngalih? Apa? Pak. Apa ya, nak, Pak? Apa? Kéngkén? Hah? Pak. Bisa banget. Belané kuning nu napi tan? Maksudnya kéngkén? Bela. Oh, gedé. Oh, pantes. Engkén. Nu wén bedik mani kontrol ragané nggih. Dija? Rumah sakit jiwa. Aja jak waduh potongan jangan punian kéné orang jadi puh. Toh, nu alén-alén no. Bingung. Bingung, Bapak. Oh, cang sing bebani ngajak ni, jak kerasan asan kumatnya nih. Wah, oyong, oyong. Sot, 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 sot. Oh, ait. Sut. Ait. Eh, nggih, suksma. Nggih, suksma, Bapak. Dia cemburu, Beb.